Салют, салют, салют. Прывітанне ўсім. Ну што, пагодка, як заўсёды, супер. Бегаем па лесе. І вось знайшоў такі мощ. Суперскі рог. Давайте подивимся, подойдем. Удивитесь, что это? Наколькі? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. На 8 ці на 9? Нешта на 9. Вось яшчэ адзін. Гэты не заўважыў. Што гэта такое тут? Цікавае. Ну што, будзем падымаць. Ну, яка вага? Ух, вага супер. Хвілінку. За 4 кіля болей. Дивіться, які, але цяжкі. Нашараваў тут, нацёр. О. Супер. Вось гэту ражыску. Рэкорд гэтага сезона, мабыць, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Так, на 9. Але ценжар. Здаецца мне, гэта скінуў другога. Першага недзе. Першы скінуў, а гэты другі. Што, пабяжым хутчэй шукаць да пары. Вось зараз пакажу нармальны рожк. Дзівіцеся. Монстр страшны. Не ўлазіць у экран. Вось гэтакі зверскі рог. Поставьте палец вверх абавязкова.